Tuzing caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hlang kan sak piaktu Azi siseh, Biak Ṭha Sui siseh, an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih hmailei ah thluachuahnak pe chin lengmang ko hna seh. Kan hnulei ni thum ni zan ah meeting kan tuah i Christmas kum thar kan dong lai maw dong lo, puai kan tuah lo maw tuah lo ti meeting kan tuahnak ah zeiti si hmanh zongah cozah lei nih minung 30, 50 ti te lawng in nan tuah lai ti si. Kan Khrihfabu hi kan dihlak kan member hi 700 kan si ve cang i tuah ahcun ni 14 a rau ding kan si. Cun tuah lo in si ko seh tiah kan ti i ani a caan te ah khan cun hika hmun tein online in pumhnak kan rak nei lai, live kan rak thla lai TV in siseh, cun kan phone chung i online tete zong in Pathian bia rak ngaih khawh a si timi kha Khrihfabu dihlak nih nan theihnak hnga ding caah thawng van thanh ta ka van duhmi si. Kan caan hi a chia ngai ngai sihmanhsehlaw Pathian thawng in thlacam khawhnak, Bible ca rel khawhnak, cun kanmah le kan dirhmun tein Pathian thangṭhat khawhnak kha kan rak ngei cio ko. Hi kan neihmi chung te tu ah Pathian thangṭhat khotu kan sinak hnga ding ca zongah Bawipa nih thlua kan chuah cio ko seh. TV in, online in hika hmun biakinn thiang rak phan khomi nan dihlak te kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna, kan i don hna. Pathian bia tuzing ah tawi tein chim ka duhmi Bible cathiang ka van rel lai. Luka thawngṭha a ngan 19 a hme pahranak. Luka thawngṭha a ngan 19 a hme pahranak. Cucaah mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awkah ka ra. A tlaumi kawl awkah le khamh awkah ka ra. Ka rel rih lai. Johan thawngṭha pathum hleiruknak. Cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Ahohmanh amah a zummi paohpaoh cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Johan thawngṭha a ngan pahra, a hme pahranak. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh ah a ra. Keimah cu nunnak an ngei i duhdim tein an nunnak hnga ding caah ka ra. Pathian bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Christmas thawngṭha chim dingah ka nunnak ah a um ve i tuzing te ah hin Christmas thawngṭha te hi ka van chim ve lai. E Christmas caan ahcun Christmas thawngṭha kha chim ve a hau. Thawhṭhan caan ahcun thawhṭhan, cun Good Friday ahcun Jesuh Khrih a thihnak, nau thlacamnak ahcun nau kong chim a hau. Ṭhitumnak puai ahcun nu le va karlak i dawtnak pawl kha chim a hau. Nu le va i ṭhitum caan hna i Christmas kong chim kha a si thiam ve lo. Amah le occasion kan ti lai cu amah le a caan lei tein thawngṭha chim ve ho ca hin ka va chim thiam pak chim thiam lo pak ah Pathian bia te kha si ko i tuzing ai hin thawngṭha Christmas kong he chim ka duhmi si. Christmas kan timi hi tampi thawngṭha an chim i tampi zong nih kan theih cang. Kan lung a lung fiangmi zong kan um lai, a lung a fiang rih lomi zong kan um lai. Kan chimmi cio paohpaoh kha Pathian nih minung a kan dawtnak kha a rak si lo. Tuzing zongah zei ruang ah dah Khrih Jesuh hi minung hna sinah a ret, misual hna sinah a ret, zei ruang ah dah Pathian Fapa Jesuh Khrih hi vawlei ah a ret ti hi tuzing ah chim ka duhmi a si. Pathian hi kong um loin rian a ṭuan lo. Konglam tein rian a ṭuanmi a si i a phung le a lam tein kar a hlangmi Pathian a si. Tuzing zongah zei ruang ah dah Pathian Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a ret ti hi a pakhatnak bik te ah chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih a ratnak a ruang. A pakhatnak ah Jesuh Khrih a ratnak a ruang cu Pathian nih minung a kan dawt caah a si. Pathian nih vawlei a dawt caah a ti, a fapa a pek. Pathian nih vawlei minung a kan dawt caah a kan dawt ruangah a fapa a pek i cu a fapa Jesuh Khrih cu atu caan December thla caan hi kan sinah a rat caan a si ti hi a pakhatnak bik ah chim ka duhmi a si. Zei ruangah dah Pathian nih a kan dawt? Kan sual caah ma kan dawt hnga? A si lo. Pathian nih misual a daw lo. Sual a fuatu Pathian a si. Zeiruang dah Pathian nih a fapa ngeihchunte a thlah, a kan dawt caah zeiruang dah a kan dawt ti si ahcun a fiang ngaimi cu kan sual caah si loin amah muisam keng in sermi kan rak si caah a si. Pathian cu a thianghlim tuk. Vanmi nih an thangṭhat zongah a thiang, a thiang, a thiang ti an thangṭhatmi si. Hebrew chung zongah ahohmanh nun thianhlimnak a ngei lomi nih Bawipa a hmai an hmu lai lo ti si. A thiangmi Pathian nih zei ruang ah dah a kan dawt? A sualmi zei ruang ah dah hnakar a kan tenh? Zei ruang ah dah a fapa thlah tiang in a kan dawt, hnakar a kan tenh, a kan zaangfah ti si ahcun amah muisam keng, amah he ai loin sermi minung kan si caah Pathian nih a kan dawtnak he a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Din caah, sual lo caah dawt siseh law cu ahohmanh Pathian nih dawt ding kan um lai lo. Kan ṭhatnak cher ding pakhat hmanh kan um lo. Pakhat pa nih ka ṭhatnak a cher lai nain pakhat pa nih cun ka sualnak a rak cher ṭhiamṭhiam lai. Pakhat pa kha laksawng ka pek deuh si ahcun ka ṭhatnak kong a chim lai nain ka pek ve lomi pa nih cun ka ṭhatnak a chim kho lai lo. Kan ṭhat ruang le kan din ruangah a kan dawt si loin keimah muisam keng, keimah he ai lomi, keimah he hawikomhnak ser ding ah ka ser hna lai a kan ti i a kan sermi minung kan si caah hin Pathian nih a kan dawt caah a si. Tuak hmanh u, na fa kha ai dawh caah maw na dawt? Na fa si caah dah na dawt? Na fa kha duh a nun caah maw na dawt? Na thisen a si ruangah dah na dawt? Ai dawh caah a si lem lai lo cu. Ai dawh lai lo ngaimi fanu fapa zong khi an nu lam pan an dawt tuk ṭhiamṭhiam an thisen a si caah si. Nina Pathian nih a kan dawtnak a ruang cu amah kutzung in sermi, amah thaw in nuntermi minung kan si caah hin Pathian nih a kan dawtnak a si ti hi fiang ngai in van langhter ta ka van duhmi a si. Genesis a ngan pahnih an he pasarihnak ahcun Pathian nih leidip a lak i mipa a ser, a hnar chungah nunnak thaw a chuah hnawh i minung mipa kha minung ah a cang ee a ti. Kan pum zong amah sermi, kan nunnak, kan thaw, kan thlarau zong amah a sermi, amah ta a pahnih in a si caah amah nih hin a kan dawtmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah na pum zong Pathian ta a si, na nunnak zong Pathian ta a si caah nangmah caah hmang loin Pathian caah rak hmang ve ti zong hi thazaang van pek chih ka van duhmi te a si. Pathian nih a kan dawtnak cu amah muisam keng kan si caah amah muisam keng in a ummi kha Satan nih a kan hlen i sualnak ah kan tlak cang caah khan mitlau ah kan chuah. Pathian nih minung a sernak a ruang amah he hawikom ding in, amah innchungkhar si ding in, amah he tlongleng ṭi ding in rak sermi kan si. Eden dum chungah Evi le Adam cu Pathian nih hawikomnak a ser peng hna. Asina belte in cuka hmun cun an tlau i nawl an buar i Pathian nih a hmaikan a ṭhawl hna i sualnak chungah an tlau. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi cu keimah tham cu ti ni fapa tham cu a tlaumi hna kawl awkah le khamh awkah ka ra a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu hi zu a dingmi hna pawl, sualnak phun a tuahmi hna pawl, sualnak phuntling a tlimmi hna pawl, a tlaumi hna kanmah kawl awkah dah kaw Pathian nih a fapa ngeihchun te kan thlah piak caan si cu. Hallelujah. Tlau timi cu zeidah a si? Tlau timi cu kan umnak hmun i kan um lo a si i kan umnak hmun zawn i kan kir thiam ti lo khi tlau a si. Mandalay ah Sayadaw Chin he kan leng i mei kha van vang dih i chun zanlei sang hrawng khi si ceu ngai rih mah cun ruah lo pi in chum mui kha a rak tlung mei a mit dih ciammam i kan honnak lam kha ka thei ti lo. Sia Dawt Chin nih le a ka zumh tuk. Sia Chin kan tlau ru e ka ti. A ka hleng hlah a ka ti. Ka hleng bak lo. Kan luki vialte khi zeitin cu ka lu vialte a ṭio dih. Kan hnulei zong ka thei lo, ka hmailei zong ka thei lo. Zeitindah kan kal hnga u ka ti, ka dir lengmang. Sia chin ni le a ka zoh le ka tlau tim kha a ka hlen tin a rua i a ka capo chih. Tlau ti hi hihi maw a si ka ti. Mei a mui dih. Kan inn pawng, kan tlunnak pawng inn zong zeihmanh a lang ti lo. Kan hmaika khi tiang hrawnghrang khi cu pakhat hmanh hmuh khawh a si ti lo. Ka thinlung chung te ka lungre thei tuk. Ka diar i khua ka ruat. Kan honnak lam lam kha ka tuak le cun ka hrim ka hrim ka hrim mi nazi a chiu chung hrawng ka hrim ruat ah ka ti. Mah khan ka lung a rak fim ṭhat i mah khan kan kiar kho ṭhan. Kha ka tlau hnik ko nain ka tlau thai lo. A ruang cu kirnak lam ka theih ṭhan caah a si. Tlau timi cu khoika dah ka um ti a thei lomi le khoika lam dah ka kiar awk a si ti a thei lomi kha tlau bak a si. Minung i Pathian hmaika a rak ummi kan si. Pathian he ai hawikom ding kan si. Pathian phung chungah khua a sa ding kan rak si nain cuka hmun zawn ah um loin kan rak tlau i Pathian hmai in kan i ṭhen i kirnak lam a thei ti lomi kha mitlau kan si i cu mitlau pawl cu Pathian nih keimah lei ah kir ṭhan hna seh ti a kan duh caah lam hmuhsaktu Khrih a kan thlahpiak caan a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Van lam a theitu Jesuh Khrih lawng si cu. Tlau a sullam Pathian phung in kan tlau. Pathian phung he aa kal in kan nung. Cun Pathian umpinak Pathian hmaika in kan tlau. Pathian i hau ka khumhmi chung in Pathian kawm chung in kan tlau i sualnak chungah kan tlau. Sertu kan hngal lo a ti. Sertu a hngal lomi tampi kan um. Isaiah chungah a ngan pakhat ah Pathian i timi hna cu caw nih a ngeitu a theih e ti. La nih a bawipa nih rawl a pek tawnnak kuang kha a theih. Asinain ka mi hna nih keimah cu an ka hngal lo a ti. Sertu a hngal lomi tampi kan um. Buddha bata, Muslim, cun Hindu biaknak tampi sertu an hngal lo i sertu a si rua tiah an ruahmi paoh kha tlang a si ah, tiva a si ah, lungpang a si ah, zuktu a si ah an biak tawn. Sertu an hngal lo. Cu sertu kan theih ṭhannak hnga ding ca hin Pathian nih a kan dawt caah a fapa ngeihchunte a kan thlahpiak ṭhan ti hi tuzing caan ah hin van langhter ta ka van duhmi te a si. Zahan tini hrawng hrang Mission Day timi cauk ka rel i thazaang ka la tuk. Mission mission a ṭuan hmasa bikmi hi Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mission a ṭuan hmasa. Van ah meeting an tuah i ti. Van ah meeting an tuah i ahodah misual hna sinah a kal lai an ti i ai thawhmi cu Jesuh Khrih a si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih mission rian a ṭuan i mission a thlah hmasami cu a fapa ngeihchunte a si van in. A fapa ngeihchunte kha a rak ra i cu a fapa ngeihchunte cu missionary ah a hman. Missionary timi a sullam cu nunnak a petu hna tinak a si ve. Pathian nih a fapa ngeihchunte kha missionary ah a thlah, mission ah a thlah. Jesuh Khrih cu missionary a si i khoika ah dah a kal ti cun misual mi hna sinah a va kal i a ram a simi vancung kha a kal tak, van sunparnak a kal tak, vawlei ah a ra i misual mi hna kan lakah khua a sa i a nunnak pek dingah hin nihin hi kan sinah a rat ni te a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Khrih nangmah ca nun pek dingah Pathian nih mission a rak thlah. Cu mission a thlahmi Jesuh Khrih cu ti nan zumh a si ahcun, nan cohlan a si ahcun nan rawk lai lo, zungzal nunnak nan ngei lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Jesuh Khrih cu a kong kan theih nain a zum lomi lawngte kan si. Kan zumh lawnglawng ah hin zungzal nunnak a ngei khotu kan si lai ti hi chim ka duh. I Jesuh Khrih nih mission rian a ṭuan i Satan nih mission rian a ṭuan ve. Jesuh Khrih i a mission rian ṭuannak cu phun thum in a lang. Jesuh Khrih nih Johan a ngan pahra a ne pahranak a chimmi cu zeitindah a chim ti si ahcun Satan cu ti hrawh duh, thah duh, fiar duh ah a ra ti. Cucu a mission rianṭuannak a si. Cun Jesuh Khrih nih a mission rianṭuannak a langhter ve i kei ka mission rianṭuannak cu mi fapa mission rianṭuannak cu a tlaumi hna pawl kawl awkah le khamh awkah le nunnak pek dingah ka ra ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nina kan sinah a rami Khrih cu kanmah nunnak pek ding, kanmah khamh ding, kanmah kawl dingah a rami Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih a konglam a theitu vanmi nih cun an theih tikah an lawm tuk i tukhal hna sinah an va lang. Tukhal hna sinah an va lang i tukhal hna nih cun an ṭih hna i thinphang thlau an um. Vancungmi nih cun an thawh hna i Luka thawngṭha a ngan pahnih pahra hleikhatnak a ummi cu ṭih hlah u, nan caah lunglawmhnak ngan a simi thawngṭha nan sinah kan rak phorh a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak a nganmi thawngṭha Mirang ahcun good news of great joy a ti. A nganmi lunglawmhnak thawngṭha kha nan sinah kan rak phor ti kha Pathian bia ah a langmi a si. Khrih kan sin a ratnak a tlaumi Pathian hmai a tlaumi kha kawl awk le khamh ṭhan awk zungzal thihnak a ing dingmi pawl kha zungzal nunnak pek i vawlei cungah duhdim nunnak pek dingah ka ra e tiah Jesuh Khrih nih Pathian bia fiang tein a chimmi a si. Sualnak man cu thihnak a si ti a sualmi hna pawl sual man thihnak a ing ding hna pawl khamh awk ah hin nihin hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah caan a si timi hi chim ṭhan ka duhmi si. Cun Jesuh Khrih cu zei ruangah dah vawlei ah a rat ti si ahcun a sualmi hna pawl kawh awkah ka ra ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Farasi pawl nih Jesuh Khrih kha he tiah Kawl holh kan chim si cun an uai phan. Hi pa hi mi ṭhalo a si, a ei a ding, misual he ai kawm, nu he ai kawm tiah a thang an chiatmi pa nih a timi cu midam nih doctor an hau lo. Doctor a herhtu cu midam lo a si, keimah cu miding kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mathai thawngṭha pakua hleithumnak rel men u. Miding mi hna kawh dingah ka ra lo ee ti. Misual mi hna kawh dingah ka ra. A ngai te ti ahcun kan dihlak tein miding si u sih law Jesuh Khrih hi vawlei cungah a ra lai lo. Hallelujah. Miding si dih u sih, piangthar dih u sih, Pathian fa si cia dih u sih law Jesuh Khrih rat a hau lo. Misual mi hna pawl kha miding ah ser awkah hin dakaw Jesuh Khrih a ra cu. Hallelujah. Pathian ral a simi Pathian he remnak serpiak ding ah hin Jesuh Khrih hi a rami a si ti hi tuzing ah hin van langhter ṭhan ka duhmi te a si. David Livingstone nih a chimmi cu Africa ah missionary rian a ṭuanmi a si. Africa cu Pathian dawtnak an theih lo caah nunnak pek bak in a ram ai thawi a va kal. Africa cu kan theih hna, midum an si, minak an si, an tlonlen ning a rak chia tuk hringhran. A nunnak pek in a ram a chuah tak i Africa a va kal i Africa mi tampi kha Pathian dawtnak a theihter hna. Amah nih bia a chim vemi te cu zeidah a si ti si cun Pathian nih fapa pakhat te a ngeih e ti. Cu fapa a ngeihmi cu vawlei misual hna sinah a rak thlah i kan lakah missionary a ṭuan i a nunnak a petu a si ee. Cu misual a kotu Jesuh Khrih, nunnak a petu Jesuh Khrih a rak rami hi cohlang ve u tiah thazaang a kan pek. Missionary cauk a ṭialmi chung te ah. Nihna kan lak i a rak rami Jesuh Khrih misual kawh a rami, nunnak pek a rami, a tlaumi kawlawk i a rami Jesuh Khrih hi kan nunnak kan cohlang ve u si law khamnak tlamtling hmu ve u si ti hi tuzing ah Pathian bia tawi tein chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.